Ndai Malaysia mungdan a Malay chyeju kaba kaw, shing rai nna, Wunpawng amyu shayi shadang sha ni yawng hte, hpyen mi rai na re, hkrum tsup lu ai majaw mung grai chyeju dum ai re. Ni anhte Chyoi kaba shachyen ya ai hte maren, na la sai, rai timung, anhte amyu gaw nhkum ni rai ga ai, share nhkum nga ai baw re, nhkum masha ni mung nga na re kam ai, gyin jinghku mayu dama taw ai ni nga na re kam ai, na la ai hte maren gaw, hpa taw ai ngu ai hpe e, shachyen shaga nga ga, ngu na shawng tsun mayu hku re. Karai Kasang gaw dai ni anhte Wunpawng amyu masha ni hpe hpyi ya myit ra ai lam hta e, chye la nga sai, ngu ai hpe, tsawra ai nu a hpunau ni, ndai nawku jawng hta du sa ai ni, ndai nawku hpung hta e kanawn mazum nga ai ni gaw yawng gaw chye da ai ni hpe rai na re, ngu na kam ai. Anhte amyu hpe mungkan maja chya na matu, Karai Kasang gaw jau jau kaw na myit mada yaw shada sa ai rai timung, anhte hta e mungkan maja chya ai gaw ya kaning gade mi n rai chye. Karai Kasang chye lang ai chyeju hpe anhte hkam la lu nga ga ai, ngu na myit dum ai. Dai ni nanhte tsawra ai nu a hpunau ni mung ndai Malaysia mungdan hta nga nga ai Karai Kasang hpe n chye n tsang ai hpunau ni a man hta, Karai Kasang a matu sakse hkam nna, Karai Kasang ngai hpe mung yaw shada ai hte maren, ndai shara de du dep hkra sa wa na mahkrun hpaw ya ai, ngu ai hte mung, anhte yawng chye na hkap la na sai, ngu nna ram ai hku re. Anhte gaw, nanhte gaw mungkan ga a nhtoi ni rai nga myit dai, nga na mung Madu Yesu tsun da ai. Nanhte gaw mungkan ga a jum rai nga myit dai, nga na mung tsun da ai. Ninghtoi hte jum ngu ai gaw manu mana ahkyak ai hku rai nga i? Ninghtoi n nga yang gaw, namsi, namtsaw, nampu, nampan, zingdu, zingman, n du kaba wa, kya mat wa ai, htoi mat wa ai, yat mat wa ai, jahtum e nhtoi n lu jang, jum ngu ai mung manu mana manu dan ai, akyu rawng ai, jum n lawm ai malu masha hpa mung anhte n mai galaw ai, n mai shadu sha. Rai timung, jum ngu ai gaw kachyi kachyi mi n lawm ai hku sha n nga, n yat mat na matu, lusha ni, tawn da ra ai ashan ni hta, kanau ni hta, jum grai lawm ai. Jum n lawm na, lusha n mu, kadai n ra. Nkau mi ဆီးချိုရောဂါ lu ai ni, သွေးတိုးရောဂါ lu ai ni, jum n mai sha nga rai timung, n lu koi ga rai nga. Jum sha na, sha shagu la, သွေးတိုးရောဂါ bai hte san law nga ni law law nga ai. Dai jum a akyu hpe, jum zawn shung na matu anhte hpe Madu Yesu gaw num hte numra jaw da sape. Anhte yawng hkan nang na hte, anhte tinang a dang di dang dep lu ai, kumla alai akyang hku nna, tsun ai n-gup shinglet manaw hku nna, jum tai na, ninghtoi tai na, anhte hpe Karai Kasang jaw da ai. Jum tai na, ninghtoi tai na lam hta, dai manu dan ai langai mi, dai ni, nanhte tsawra ai nu wa hpunau ni hte, kadun mi hku nna jawm myit mang sumru yu na matu, ga saw ai lam gaw, ndai mungga ga baw hta anhte mu lu ga ai. Makam hta ap nawng let akyu hpyi nga ga, ngu ai, ndai re. Ndai akyu hpyi ai lam n lawm yang ma, Yesu Hkristu a matu ninghtoi n tai lu ai. Yesu Hkristu a matu jum n tai lu ai. Dai ni anhte Hkristan masha ni, masha law law wa, Hkristan rai timung, Hkristan hku nna n nga ai masha law law nga ai re. Malu masha sha shaloi sha pyi, akyu n chye hpyi, akyu hpyi na htingbu makau grup yin e, Karai Kasang hpe n chye n tsang ai ni a man hta akyu hpyi na kaya ai ni mung nga ai. Dai zawn e, n gwi ai ni hkrai nga, gwi ra ai lam re, anhte gwi ra. Hpa majaw nga yang, anhte a sai gaw akyu hpyi ai hta, anhte a asak gaw lawm taw nga. Akyu hpyi ai ngu gaw, Karai Kasang hte matut mahkai nga ai sai lu kaba langai mi, hkumhkrang ting asak hkrung nga na matu gaw, ndai daw kaw dun da ai salum hte, hkumhkrang shagu hta dun da ai sai lu gaw ahkyak rai nga. Sai lu langai mi di jang, masha gaw si wa, asak n hkrung lu. Akyu hpyi ai myit n rawng jang, Karai Kasang hte matut mahkai na akyu hpyi ai myit n rawng jang, dai wa gaw Hkristan asak hkrung lam hta chyasi tai wa ai, dai hpe anhte mu lu re. Dai majaw ndai magam hta e ap nawng let akyu hpyi nga ga, ngu ai ga hta, dai ni gaw grai manu dan ai aten re. Ndai zawn sa nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni, maigan ni a man hta Hkristu a matu anhte Wunpawng sha ni sakse tai na, tsawra nga ai majaw sa du ai, ngu nna ngai gaw grai hkam la yin la ai hku re. Ngai mung dai zawn grai galaw mayu ai rai timung, ngai hta n mai byin, mai byin ai, ndai zawn tsam rawng ai tsawra ai kashu kasha ni, ndai Karai Kasang a mungga hte ninghtoi tai let, ajum tai let, akyu hpyi nna, shakut shaja na hpe mung tsun mayu re. Ndai shara hta e akyu hpyi nna, ap nawng let akyu hpyi nga ga, ngu ai hta e, akyu hpyi nna awng dang ai ni a lam hpe anhte myit ga shaga, kahti galai hti ai shaloi mung anhte na lu shaga ai. Kadai kadai, kaning kaning re, gara hku na akyu hpyi ra ai, kaning dai akyu hpyi ni gaw, kadai ni kaning re masha ni re ai, anhte yawng chye sai. Ai ja chyum ga hpe, kaga mi n hti sai, nanhte a laika hta ka da ai daw ni, dai ni hpe hti nna, matsing la ga, sharin la ga, myit dum nga ga, ngu na tsun mayu hku re. Madun la ai chyum laika hta e, Daniela daw kaba 2 kaji 19 kaw na 32, ndai ma lam ai. Bai na Mahte laika daw kaba 5 kaji 5 kaw na 13 hte, daw kaba 15 kaji 26 kaw na 28, ndai hta rawng ai ja chyum ga hpe, madung dat na, ngai tsun dan mayu ai hku re ai. Ndai ja chyum ga hpe hti ai hte rau gaw, yawng gaw, hpa majaw byin ai, hpa majaw ndai chyum ga hta e, hpa majaw ndai hku sakse hku na ka da ai ngu ai hpe anhte yawng gaw chye na na re. Ndai chyum laika hpe n hti ai gaw kadai n nga na sai ngu na mung kam ai. Karai Kasang hpe tsawra ai, kamsham ai, manoi nga ai ni gaw, ndai chyum laika, ndai daw ndai ni hpe hti ai ni hkrai rai na re, ngu na mung grai myit mada re ai. Rai timung, ndai aten hta, ahkaw ahkang lu ai aten ngai kadun mi tsun mayu ai gaw, nambat langai gaw, Nebukadneza a akyu hpyi ai lam, Nebukadneza a akyu hpyi ai lam hpe, Nebukadneza a yupmang hpe mu lu ai, malap kau sai yupmang hpe bai htai na matu, Nebukadneza gaw hpaji rawng ai ni hpe shaga yang, hpaji rawng ai ni kadai mung n htai lu ai. Shi yupmang mung malap kau sai, malap kau rai tim yupmang a lachyum hpe shi chye mayu ai. Shi mu kau sai yupmang mung bai chye la mayu ai. Nebukadneza a myit hta, dai majaw mung du salang hpaji rawng ai yawng, lata maga yu ai, kumhpan hpan ai e, amyu myu re ai, lamik kumla chye tsun ai ni, chyum chye shapraw ai ni hpe shaga nna tsun de ai, dai mung chye tsun, dai mung chye tsun. Jahtum e, nang nye a yupmang hpe n htai lu jang, lachyum n tsun dan jang, nanhte hpaji rawng ai ni mahkra hpe sat kau na, hkawhkam mat ai hku tsun ai hku rai nga ai. Dai shaloi, Daniela ngu ai wa na ai majaw, hpyen du wa hpang de sa tsun dan, kadun kadun hku tsun ga i, hpyen du wa hpe sa tsun, hkawhkam mat ndai hpa majaw ndai lam mungga lawan a ta, ngu ai. Hpaji rawng ai ni yawng hpe sat na nga jang, Daniela shi ma lawm ma ai, shi mung hpaji chye. Dai majaw shi grai kahpra ai hte, ndai gaw n mai na re, Karai Kasang kaw akyu hpyi, akyu hpyi nna Karai Kasang gaw shi hpe, na hkawhkam ma gaw, mu ai yupmang gaw masha sumla rai myit dai, baw mung kaja, sinda hte kan ni gaw, magri, shinglang gaw ahpri, le lahpan hte lamin ni gaw ahpri hte ga kakam kayau ai yupmang rai nga ai. Dai hpe bum kaw na grai kaba lungdin lunghkaw kaba chye wa nna, wa adawt malawng, ayun ayaw ring mani kau ai. Le, Chyum laika tsun ai gaw, jarang kaw na numhpu zawn byin hkra ring kau ai nga. Dai zawn rai yupmang hkawhkam ma mu ai re. Dai majaw hkawhkam ma hkrit ai, Daniela gaw, dai hkawhkam ma hpe nang mu ai gaw yupmang gaw dai zawn san ai she re. Dai rai timung gaw, nang gaw hkawhkam ma rai ndai, kaba grau ai wa rai ndai ya, htawm hpang de nang zawn zawn atsam rawng ai, mungdan hkawhkam ni law law hkaw pru wa na re ai, ndai hku na yupmang chyum hpe htai ya gaw, dai hkawhkam wa mungga hpe hkrit nna, masha law law shi mung n si lam u, dai hpaji rawng ai ni mung n si u ga, shi gaw Karai Kasang kaw akyu hpyi nna, Karai Kasang dai yip mang hpe tsun dat. Hkawhkam wa mu ai yip mang e nang sa tsun dat su, i, dai na chyum hpe sa tsun dat su. Dai shaloi nanhte mahkra gaw, Karai Kasang gaw dai gaw shi hpe chye lang ai, anhte mu ai. Rai timung, Daniela dai na nna akyu n hpyi yang shi dai lachyum lu tsun na n re, yip mang hpe mung chye na ya na n re. Rai timung, Karai Kasang kaw ap nawng, shi a makam masham hkra ap nawng, n rai sai law, Madu e, n-ya amyu hpaji rawng ai masha si na nhkun kaw na, anhte hpe sharawt dat ni? Ndai hkawhkam wa mungga hpe na ai hte, Daniela akyu hpyi ai lam hpe anhte mu re. Lahkawng ngu na hpe bai yu ai shaloi, dai mung hkang hkyi lawng hta jahkrat ai wa i, Daniela hkang hkyi n-gup hpe pat kau lu ai ngu ai, ndai mung mauhpa rai nga, mauhpa rai nga. Hkawhkam wa gaw amyu masha ni hpe up na, hkang na, ndai zawn re ningbaw ningla ni lata ai shaloi, Dari hkawhkam wa gaw marai latsa hkun lata tawn da. Dai lata tawn da gaw Daniela lawm ai. Daniela gaw ninghkring re, hpaji chye ai re. Hkawhkam wa gaw grai tsawra ai. Daniela hpe grai tsawra ai. Dai up ai latsa hkun hta na lata la ai masum hta Daniela lawm ai majaw, shi a amyu masha ni nkau mi gaw, ndai maigan masha wa mi anhte hpe sa up na, anhte hpe hpareng na, anhte ntsa nga na gaw anhte n ra ga ai. Shanhte a myit hta, dai majaw Daniela hpe mara ta. Rai timung, Daniela gaw kangka ai wa, sadi dung ai wa, grai magrau grang ai wa, up ai lam, tsun ai lam, shaga lam, hkawhkam a mungga hte hpe grau nna hkawhkam wa arawng hpe sharawt ya ai wa shi re. Dai majaw masha ni hpe manang ni n ra ai. Mara tam ai shaloi hpa mara n mu. Mara gaw hpa sha nga ai, lani mi hta masum lang akyu hpyi ai mara shi lu. Daniela, lani mi hta masum lang, masum lang, masum lang akyu hpyi ai mara lu ai majaw, ndai wa hpe mara shagun na matu kaga n lu timung, hkawhkam mungga hpe n kam madat ai, hkawhkam tsun ai hku n loi, shi a tara hpe n hkan ai. Dai majaw, kadai mung akyu n hpyi lu na nga, hkawhkam mungga hta rawng ai hte maren, ndai wa akyu hpyi nga, hkawhkam hpe dai. Hkawhkam wa e, na a mungga hpe tawt lai ai Hebre masha langai mi dai gaw, lani mi hta masum lang lang akyu hpyi nga ai. Hkawhkam wa gaw pawt ai ga, pawt mayu ga, mi na hta akyu hpyi ai wa hpe hkang hkyi lawng hta jahkrat kau na ngu ai mungga nga sai majaw, jahkrat kau ra, rai timung, hkawhkam wa grai n ja, n ja timung, kaning di n mu gaw, kaning di na maga la, tara hte mare hkang hkyi lawng gaw jahkrat sai. Rai timung, hkang hkyi n-gup pat mat ai, hkang hkyi n-gup pat mat ai, n mai mahka mat ai. Dai hku na tsun da, dai gaw hpa majaw, ap nawng akyu hpyi ai n-gun rai nga. Ap nawng akyu hpyi ai n-gun, shi gade chye timung, dai hku re, dai hku re nga chye timung, Karai Kasang hpe ap nawng ai myit masin n rawng ai, makam masham hta n ap nawng ai, myit tsun ai hte maren akyu hpyi ai gaw sai lu re, ngu ai hte maren, dai sai lu dai langai mi n matut mat jang gaw, anhte Hkristan masha ni a asak hkrung lam hta, anhte gaw asum rai nga, mara rai nga, si na lam, Hkristan n tai mat ai Hkristan hpe makoi magap kau ai lam byin ma ai, ngu ai hpe, re. Langai mi gaw hpa gaw, yawng chye sai ni re law, anhte gaw bai chye tsup ai ga. Ndai Shadrak, Meshak, Abednego ni hpe mung, wan htung hta jahkrat kau nna, hkawhkam mungga shapraw da. Mungga shapraw da ai hte maren n galaw n mai sai. Hkawhkam mungga, sumla hpe naw mu, ngu ai ga hpe n naw ai. N naw ai majaw, hkawhkam wa gaw sat kau na gyam sai. Nanhte n naw na i, naw na i, naw na re yang gaw shalawt na, n naw na re yang gaw, wan nhkun de kabai bang ga na, hkawhkam wa e dai hkum san, anhte hpe dai san na lam n nga. Anhte gaw Karai Kasang gaw ngai hta kaga Karai Kasang shi chye hkum law nga. Tinang a matu ma sumla hkum galaw, hkum kadawng, hkum naw nga mungga tsun da. Dai majaw, anhte gaw dai sumla hpe naw na, nang galaw da ai sumla hpe naw na n re. N naw ai majaw, nang wan htung hta anhte hpe jahkrat da timung, anhte a Karai Kasang gaw anhte hpe hkye la na re. lama wa n hkye la jang timung, na a sumla hpe gaw anhte n naw ai ngu hpe nang chye da u. Shadrak, Meshak, Abednego hte hkawhkam hku hpe, dai majaw shanhte hpe wan hpung hta sai, rai timung, wan shi pyi manam ai nga i. Dai hta lamu kasa langai mi Karai Kasang shalawm ya na lamu kasa gaw shanhte hpe bau maga. Hkawhkam ma hte hkawm manam bai sa mu ai shaloi, anhte masum hte jahkrat yang ya mali rai nga ai. Let langai mi gaw nat shayi zawn san ai. Shanhte nat hpara shayi, hpara naw ai ni e hpara shayi kau ai. Rai timung, lamu kasa gaw shanhte hpe bau nna, bawng da ai. Ndai Shadrak, Meshak, Abednego hte Karai Kasang hte matut mahkai nna akyu hpyi lam grai shakut ma ai. Wa ni anhte ma akyu hpyi ga, ndai mungdan gaw maigan mungdan re. Karai Kasang kaw matut mahkai ai rai yang gaw, Karai Kasang hte rau n rai yang gaw, hpung hte n kanawn mazum jang gaw, anhte gaw mat wa chye ai, maigan byin chye ai. Tara maigan hta anhte shang mat wa ai shaloi, Madu Yesu a myit mada ai, Karai Kasang myit mada ai gaw, jum tai na yawng hpe jahtum jashum la mu. Dai gaw, nhtoi tai na yawng hpe Karai Kasang hpe chye na, myi hpaw na na shangun mu. Karai Kasang anhte hpe dai hku ra ai hku re, dai mung anhte dai hku n lu galaw ai. Galaw hkra mung, anhte dang hte dang dep lu ai hte, myit hta chye da ai hte, kam da ai hte, hkan na matu chye na da ai hte gaw, anhte hkan na, chyum laika hta, Karai Kasang gaw shi hpe tsawra ai ni hpe dingsa shut ai yubak mara kaw na mung hkye la ai da, shi hpe pyi yang, n chye na shut ai yubak mara kaw na mung hkye la ai da, shi hpe pyi yang, shi hpe myit masin ap nawng, asak hkrung ap nawng nna, nawku daw jau ai madat mara ai ni hkye la lu ai lam hpe mu lu re ai. Dai hta langai mi tsun mayu ai kadun dik sha, Hkanan num langai hpe anhte mu ai i, Mahte laika daw kaba 15, kaji 26 kaw na 28 hta hti wa shaloi, Hkanan num langai mi kasha grai machyi ai. Yesu lai sa wa yang, "Madu e, matsan dum la rit," Yesu ga ni ga. Amyu a ta, shanhte hte n kanawn mazum ai, shanhte Yuda masha ni matsat tawn ai num re ai majaw, ga ni ga. Rai timung, dai num gaw shi a myit hta jahtum ai, grai kamsham ai myit rawng ai masha langai mi. Kasha machyi makaw hkrum nna sa hpyi ai shaloi, Yesu gaw n madat ya. Israela amyu masha ni kaw na dam mat ai masha ni hpe a matu she ngai sa ai, tara maigan ni a matu ngai sa ai n re, ngu hku rai nga, Yesu dai ga tsun. Bai hpyi, bai hpyi, bai hpyi rai yang e, dai numsha gaw, "Rai sai law," Yesu tsun ai, "Tinang a kasha ni hpe jaw nna, lusha hpe la nna, gwi hpe jaw ai gaw kadai n galaw ga ai," ngu tsun ai shaloi, shi a myit hta hkra ma, "Aw, ngai gaw nanhte a man hta gwi zawn rai nga a hka i? Gwi rai timung, dai Madu a saboi kaw na hkrat a ayun ayaw ni hpe hta sha ga ma ai le, Madu e." Numsha, nang e na kamsham ai gaw kaba lit dai. Gwi rai timung, ayun ayaw hta sha ai na, Karai Kasang a mungga hpe mung tsun dat ai, hkap hta la na gaw lit nga ai hte maren, shara sharawng na hkap hta la ai Karai Kasang mungga hpe kamsham ai na, ndai shara gaw, Hkanan num a makam masham hpe mung, nang kam ai hte maren, byin u ga, ngu ai shaloi, shi pyi nta garai n dum shang mai mat ai nga i, dai hte maren, dai mung shi a myit hta gaw makam masham na hkra, shi ra sharawng a lam dinghkra, Karai Kasang kaw ap nawng ai hte hpyi nem ai lam ngai mu re, ngu ai hpe, ngu lu re ai. Langai mi gaw hpyen du kaba wa, shi a kasha machyi ai, kanawn na si wa nga ai, Yesu gaw, "E, ngai hpang de, Madu e, nye nta ma sa rit n nga, nye nta ma nye kasha machyi taw nga, shamai ya rit." Yesu gaw, "E, ngai sa nga ya, na kasha hpe shamai na matu ngai sa." Dai nla sha, dai hpyen du wa a myit shagrit shayam ai. Yesu mungga tsun dat jang, shi a n-gup kaw na mungga shapraw jang, shi a nta nga ai, shi a ma mai na re shi ai hku kam. Kaja pa jaw hku kam ai majaw, Madu e, nang sa gaw, sa gaw, n ra law, anhte nta gaw matsat shabat re, n sa n san ai, n jaw n ra ai. Nang sa du na n ging n dan ai rai ga ai. Rai timung, Ngai du hpyen la ni hpe gaw hkam ai hte maren, hpyen ma ni hpe, dai wa dai hku galaw, wora wa dai hku galaw, dai latsa hku ngai. Hpyen du wa tsun sai majaw gaw, shanhte galaw nga. Dai hpe dum nna madu hpe, na a mungga mung dai hku rai na re, ngai kam ai. Nang sha tsun dat u, nye kasha mai na re, kam ai. Ga, a wa tsun ai. Dai kaw nga ai masha ni, sape ni, Israela amyu ni hta ndai daram kamsham ai gaw ngai n mu hkrup ai. Grai mau ya da, dai wa n kamsham hpe, grai mau ya. Tsa na ngu yang pyi tsa n dat hkra, na n-gup hte tsun dat jang, mai na rit ngu ngai kam ai. Ani anhte hpung masha ni nkau mi gaw, anhte hpung ga de nga ai hpung masha ni nkau mi gaw, sara wa gade daram machyi makaw hkrum di byin, tsa shangun mayu ai myit grau ma. Yak hkak tsin-yam hkrum taw nga di pyi, n tsa yang n hkraw, dai zawn akyu hpyi shangun ai masha ni nga. Ngai anhte ga nnan du ai shaloi, kau hkau jau lawk de, hkyeng lu ngu ai shi a kasha machyi na, jahkawng na, dai hku kyet taw nga, dai hku kyet taw nga, an wa ni gaw nta kaw, shat ban ni hkyen taw nga, shat sha na matu hkyen taw nga, ma ni gaw sha sai. Dai mungkan langai mi du na, hpa baw ra da yang, ngu hkyeng lu wa kasha langai mi, tet taw nga ai, si wa hkyen nga ai, nta ting hkrap galu, shat ban, ma ni hpe shat ban gap kau da shangun na, hkrap taw nga ai, kanu hkrap taw, kawai ting hkrap taw nga ai. Rai timung, shi ma hpe sa chyu nna, akyu sa hpyi ya ai shaloi, tet ai mung hkren mat wa ai, shi malap taw ma ai, n sa, n sa mat sai, n sa bai sa wa ai. Dai hku byin ai hku rai nga, tsun mayu ai gaw, hpung masha ni anhte hpe gade daram yak hkak timung, shanhte kam ai myit gaw, anhte hpungwoi ni du jang, hpungwoi ni tsun jang, byin na re, grai kam ai, grai kam ai, grai kam ai. Rai timung, Karai Kasang hpe kamsham na akyu hpyi yang gaw, balai wa sa du timung, sara sa du timung, shi gaw kam ai myit n lama n rawng jang, sara hpyi ai mung, sara mung, dai wa kam ai majaw, kam na sa hpyi ai gaw, grai ngai ndai daram akyin taw nga yang me, nga ai hku na sa hpyi jang, tang n du ai ngu mayu ai, hpyi gaw hpyi na re, rai timung, byin mayu ai hta, n hkra, n ang wa, chyeju n pru wa ai lam hpe, tsun dan mayu nga ai. Dai majaw, dai ni anhte, ni gaw anhte ndai Malaysia mungdan kaw e, ngai ndai hku nna sa tsun ai hta, tang n du na re, anhte madat mara ni a matu ma, wa akyu n nga na hten. Rai timung, ndai chyum laika hpe hti nna sumru yu ga, sara wa a ga sha hkum madat, sara kaba wa a ga sha hkum madat, maigan sasana sara wa a ga sha hkum madat, chyum laika ga madat na, Yesu ka da, Yesu tsun da, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe madat nna, hti nna, anhte myit yu sumru yu ai shaloi, sara wa tsun ai dai hku rai nga hka, sara hpung upa dai hku tsun ai jaw nga hka, hpungtau wa tsun ai dai hku jaw nga hka, ngai dai hku n yin la ai rai yang, dai hku yin la hkra, anhte hti na matu, hkaja na matu, Karai Kasang a mungga re. Ani, ngai hpe ndai sa tsun na matu, ahkaw ahkang jaw ai hpung sara hte, madu ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai. Tsawra ai nu a hpunau ni, ndai tsawra na, madat mara ya ai hpe mung grai chyeju dum ai. Ani ndai chyum mungga hpe, makam hta ap nawng let akyu hpyi nga ga, galoi mung hpyi ga, ya mung hpyi ga, hpawn ni mung hpyi ga, hpawn na de ma hpyi ga, aten shagu ma hpyi ga, htaw magam hpung ni hku, hkau soi jaw ai wa, hkau soi jaw ai shara gaw, akyu hpyi na galaw nga ai. Mawdaw kau ai wa, mawdaw kau nga let, akyu hpyi na galaw nga ai. Kaning re magam hpung ni galaw rai timung, akyu hpyi na galaw ga. Dai rai yang, anhte myit ai lam awng dang na re, Karai Kasang mung sharawng awng na re, n-gun lagaw jaw na re. Ndai Malaysia mungdan hta nga ai, shara magaw kaw nga nga ai Wunpawng amyu sha ni, Karai Kasang hpe hkrit hkungga kamsham ai ni, makam masham hta myit hkrum myit ra kahkyin hkum byin nna, anhte sa wa yang, anhte myihtoi jahtoi lu na ga ai. jum zawn jahtum lu na ga ai, ngu na hte e, wora nwa hte, ndai hte, Karai Kasang hpung hte, tsun ai, chyeju kaba galaw yawng a ntsa e, Karai Kasang shaman ya u ga.